kana nä royo atä ni atä rä u rä u taniä ngakorwo ta å rä ra mbica rä u haha mwä na å guo må rä å rä ra mbica å guo rä u må rä haha aya ta rä u niä rä ngakorwo rä ngä niä na må thoni rä nä tå randäti tå kä ndäti na må thoni rä nake må thoni agatå ma Stacy rä angerie kana ndä royo naigua må thoni atå ma mbä yake after hau må thoni atuä kaga må rata witå we Jairũ aiguä te gä thomo kä u kana nä hä ndä wa kä atä må ndå agå tå mä re må ndå må ndå aratå ma girlfriend yaku aratå ma må rata wake anatå ma mbä yake nona atå ma mbä yake rä rä u atä akå gerie kana no må gä e ndå gå kana rä u arakå geria kana wä wä ra å yo kana no ä tä kä re gå katie box yao mkatie kama unaweza mkatia kama unaweza kwama unaweza ingia box ya huyo mrembo rä u na tikå ingä ra rä u akorwo na tikå ingä ra agakorwo atä tikå gwagwa box nä mwendanire rä u må rata nake agatuä ka må rata wanyu å yå gå tå manä te å yå må tå mani we nä å raigua horo å cio atasa nachu akiwa paralyzed gitwara maundu maria na mwari ena maundu nä manya mwä ro yake ä tagwo kä rä a ngwĩciria nä hetå kä ire maundu maingä må no nginya experience enacio maundu maya megå kå nja maundu maya why would anyone send somebody rä u matikiugaga atä nä kå geria atä nä gå test royalty ndwä wagua kå gwa ndwä agua kå hä tå ka må tå mwo nä ahä tå kaga må ndå agä gå tå mä ra må ndå no agua kå hä tå ka ndwagä rä nä kå hä tå ka ona mekaga atä rä rä ona ndå menyaga nona rä ngä ona ndiä må thoni kana nä må rata wa Stacy ndå rä u nake gå thia må he namba buenda ujaribu chani yangu tuone kama anaweza ingia box rä u ena ogetuma rä gu nake ona toniä nake må thoni agä tå ma Stacy agakora Stacy rä nä må bataru nä tondå rä a må ndå må hå tu kana nä akå rä rä u nake Stacy akwetereire chance ä rä kå må thoni agatuä ka må rata witå ndeto ici agacigua na gatonya na magathä te aoragia athiaga kå ria Stacy atä rä rä by the way best ile dili yetu imefika wapi najaribu tu kung'ang'ana huyo chari yako ni mgumu ndugu aramwä ra må thoni acokaga kå ria raici akä rwo nä må rata wake atä rä rä na jana imagine nimeona chari yako nimemuona thika rä må ndå raiga atä rä rä gå kå nyamå ä yo nä kirimino rä retä kia horo cio nyamå ä yo nani rä retä kia nä kirimino rä retä kia å guo no